Mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 19. Kreashon i lei ta proklamá Dios su grandesa. Shelu ta kanta Dios su mahestat. Firmamentu ta konta di obranan di su man. Kada dia ta anunsiá na e dia siguiente, kada anochi ta splik'é na esun ku ta sigui. Sin papiamentu, sin usa ningun bos, sin zonido pa oreanan tende. Nan yamada ta kore pasa tera henter. Nan mensahe ta yega te den skinanan di mundu. El a lanta un tènt pa solo den shelu. At'é, un novio saliendo fo'i su kuartu nupsial. Un atleta yen di brio pa kore su kareda. Solo ta sali na un punta di shelu kaba ta dal su buelta te na e otro. Nada no por skapa su kalor. Lei di Señor ta perfekto, ta duna alma alivio. Testimonio di Señor ta fiel, ta hasi bobonan sabí. Señor su perseptonan ta rekto, ta alegrá nos kurason. Señor su mandamentu ta kla, lus pa nos wowo. Rèspèt pa Señor ta puru, ta dura pa semper. Señor su òrdunan ta drechi, nan ta hustu, un pa un. Nan ta mas deseabel ku oro, un monton di oro puru. Nan ta mas dushi ku miel fo'i kas di abeha. Bo sirbidó ta laga nan spièrt'é. Obedesé nan, sí, ta paga. Ken ta ripará su propio fayonan? Pordoná mi pikánan skondí. Protehá bo sirbidó kontra orguyo, no laga esei dominá mi. Anto lo mi ta perfekto i limpi di tur piká grandi. Mare palabranan for di mi boka i e pensamentunan di mi kurason por ta agradabel na bo, Señor, mi Baranka i Salbador. Salmo 19 ta un salmo bunita, bunita mes. E ta un orashon hasí den profundidat di nos kurason kaminda nos ta pidi Dios pa pordon, pa nos pikánan skondí, pa protekshon, p'e protehá nos kontra di kosnan ku por laga nos kai manera orguyo. Anto pa hasi nos perfekto i limpi, pa asina ei tur palabra ku sali for di nos boka i tur pensamentunan ku nos tin den nos kurason por ta agradabel den bista di Dios. Mi ke pidi bo pa awe bo skibi un lista den kua bo ta pidi Dios pordon p'e kosnan ku ainda bo tin ku papia ku nele, i traha tambe un lista den kua bo ta pidi Dios pa e por fortifiká bo, e e nesesidatnan ku bo tin, p'e por fortifiká bo, p'e por protehá bo, p'e por duna bo den bo kurason pensamentunan ku ta bon, ku ta agrad'é. Anto skibi tur e kosnan ku bo mester. Ke men un lista di pordon, anto un lista di bo nesesidatnan ku bo tin pa ku Señor por yuda bo ku esaki. Éksito ku e journey!